Ҫӗнӗ ҫул уявӗсем вӑхӑтӗнче йӗрке хуралӗсем сыхӑ тӑнӑ. Апла пулин те преступлени тунӑ тӗслӗхӗсем те пулнӑ. Ултӑ ҫынна вӗлернӗ, ушкӑнпа пусахланӑ пӗр тӗслӗхе шута илнӗ. Кун пирки паян йӗрке хуралӗнче тӑрӑшакансем республика Пуҫлӑхне Михаил Игнатьева ӗҫлӗ ларура пӗлтерчӗҫ. Уяв вӑхӑтӗнче административлӑ майпа йӗркене пӑснӑ 9500 тӗслӗх шута илнӗ. Вӗсенчен сакӑр пинӗшӗ ҫул-йӗр правилисене пӑхӑнманнипе ҫыхӑннӑ. 145 водителе ӳсӗрле тытнӑ. Пилӗк тонна суя эрех туртса илнӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра 22 пушара шута илнӗ. Вӗсенче ултӑ ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ, пӗри аманнӑ. Пиротехника хатӗрӗсемпе сиенленнӗ тӗслӗхсем пулман. Ҫакӑ иртнӗ ҫул профилактика мероприятийӗсем йӗркеленипе ҫыхӑннӑ. Кун пирки Раҫҫей МЧСӗн Чӑваш Республикинчи тӗп управленийӗн пуҫлӑхӗ Станислав Антонов пӗлтерчӗ. Ҫанталӑк ӑшӑ тӑнипе хальхи вӑхӑтра пӑр ытти ҫулхипе танлаштарсан икӗ-виҫӗ хут ҫӳхерех. Ҫавӑнпа пулӑҫсен шыва путас хӑрушлӑх пур. Республикӑра пурӑнакансене вӑл асӑрхануллӑрах пулма чӗнсе каларӗ. Михаил Игнатьев йӗрке хуралӗнче тӑрӑшакансене хӑйсен тивӗҫӗсене туллин тата вӑхӑтра пурнӑҫланӑшӑн тав турӗ. Малашне те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме ӑнӑҫу сунчӗ.